A star-studded lineup on view this afternoon at Nolan Park with 22 players who played in last year's All-Ireland final involved. Munster, managed by Liam Sheedy, had 7 Tipperary players in their starting 15. Leinster, managed by Offaly legend Joe Dooley, had 11 Kilkenny players in their starting lineup, and the likes of Richie Power and Jackie Tyrrell were in the 2008 side that won the interprovincial title, the last time that these two sides met in the competition. And it was Leinster who were quickest out of the blocks when Kilkenny's Brian Hogan pointed in the very first minute of the game. Pat Cronin replied for Munster, but almost immediately Leinster got their first goal of the match, slammed to the net by Kilkenny's Michael Fennelly. Leinster were very much in control in the opening 35 minutes and leading by 5 points after 20 minutes, they got their second goal to Joe Bergin. 4 minutes from half-time, Leinster stretched their advantage when they were awarded a penalty when Tipperary's Michael Cahill was deemed to have hauled down Dublin's Ryan O'Dwyer. Home favourite Richie Power took the penalty and blasted it to the net to give Leinster a very healthy half-time lead, 3-8 to 8 points. But it was a much more determined Munster that took to the pitch in the second half. And 4 minutes after the restart, Clare's John Conlon, who played from the off, put Liam Sheedy's side right back in it. Buoyed by that Conlon goal, Munster began to eat into Leinster's lead. Points from Gardner, Pat Horgan, Pat Donlan and Paddy O'Mahony, plus this Conlon point, cut the margin to 2 with less than 10 minutes to play. But Leinster rallied and in the last 5 minutes outscored Munster by 4 points to 1. This Colin Fennelly score in injury time ensured Leinster made the decider. Munster went for goal with the last free of the match, but Paddy O'Mahony's effort was saved on the line and referee Alan Kelly immediately blew for full time. A very entertaining game at Nolan Park, robust at times and good value for those that turned up to see Leinster reach the decider on a scoreline Leinster 3-14, Munster 1-16. Donnelly agus cluiche iomána idir Chúige Laighean agus Cúige Mumhan. Tá iománaí na bliana ar fáil do na Laighnigh agus Brendan Maher istigh ó thús ag Liam Sheedy, a shean-bhainisteoir contae. Ag breathnú ar an dá fhoireann cinnte is iad foireann Joe Dooley rogha na n-údar le 11 as Cill Chainnigh ag tosnú, déanann beirt as Baile Átha Cliath agus Uíbh Fhailí suas an 15. Sé Jackie Tyrrell captaen na foirne. Tá dhá athrú deireanach déanta ag Liam Sheedy dá fhoireann na Mumhan. Tagann Patrick Donlan isteach in áit Conor O'Mahony sa líne leathchúil agus tosnóidh John Conlon sa chúinne in áit Declan Hannon as Luimneach. Réidh anois chun tús a chur leis, fear na Gaillimhe Alan Kelly atá mar réiteoir an lae inniu. Slua réasúnta beag bailithe isteach anseo go Páirc Uí Nualláin. Leanfaimid leis an imirt. Tagtha síos ansin ag Ryan Dwyer, fear Bhaile Átha Cliath. Tá sí faighte anois ag fear Uíbh Fhailí, Joe Bergin. Tá sí curtha isteach ag Bergin ach ní thiocfaidh sin sách maith. Sin sin, tá sí faighte ag Dónal Óg Cusack. Fear Chorcaí ar ndóigh, titeann sí i lár na páirce ansin, tá sí faighte ag Brian Hogan, tá an fear seo láidir, níor imir sé sa gcraobh i 2009. Teacht fríd anois, tá Brian Hogan fós aige, triúr timpeall air, tá sí buailte ard ag Hogan, tá sí imithe taobh istigh den phosta ansin. Tús maith curtha ag Cúige Laighean leis an gcluiche seo agus tús inspioráideach uaidh Brian Hogan. Féachaimis thíos ar an dtaobhlíne ansin. Agus mé ag ceapadh go raibh dathanna b'fhéidir Chill Chainnigh air ansin, sin Joe Dooley. Faighte arís ag Hogan, pointe álainn faighte aige níos dúiche. Ag iarraidh pas láimhe a chur ar aghaidh, tá sí curtha siar ansin chomh fada le fear Chorcaí. Seans ag Cronin, tá sí buailte ard ag Cronin. Taobh istigh den phosta, tá na foirne ar comhscór, Pa Cronin an t-am sin. An ceann sin briste síos ag Fennelly. Fós ag Fennelly. Ó tá sí osclaithe amach anseo os comhair Fennelly. Seans ag Fennelly ar chúl! Cúl ansin ó Michael Fennelly. Níor fhág sé seans ag Cusack. Cé chomh minic a bhfuil sé feicthe le leis na Seamróga agus le Cill Chainnigh á dhéanamh seo. Báite san eangach. Cúlaí ag teacht amach leis, pas álainn díreach isteach i lámha Brendan Maher, fear atá ag tosaí inniu, cuimhnigh ní raibh sé ag imirt anuraidh faoi stiúir Declan Ryan. Liam Sheedy atá mar bhainisteoir ar Chúige Mumhan inniu. Fríd anois, captaen JJ Delaney, bhí sé mar chaptaen in 2009, chomh fada le Shane Dooley, mac an bhainisteora, tá sí buailte isteach ansin ag Dooley agus scór maith tógtha an t-am sin. Tá Cúige Laighean, tá siad chun cinn anseo, tá siad ag dul go maith. An poc amach gearr buailte chomh fada le Tom Condon ansin ag Dónal Óg Cusack. Michael Cahill atá ann ar ndóigh, beirt chúlaí ansin sa gclogad bán orthu. Anois tá sí ag Dooley. Ag Fennelly anois, tá an fear seo láidir, curtha ar ais arís ag Dooley. Pas buailte amach ansin chomh fada le Ryan Dwyer. Spás anseo ag Richie Power, i bhfad an iomarca spás fágtha ag fear Charraig Seach. Agus an scór tógtha aige, cheithre phointe eatarthu. JJ Delaney ag teacht amach leis an t-am sin. Agus Rice. Fear a bhí mar ionadaí 2009, cuimhnigh, níor imríodh an craobh an comórtas seo le 2 bhliain anuas anois. Seans anseo ag Ryan Dwyer. Fós ag Dwyer. Níl 's a'm ar deineadh feall air ach tá teacht trasna ansin. Tom Condon ag déanamh go maith. Fear Luimneach agus an chosaint go maith uaidh. Ag Dooley anois. Níl an chontúirt glanta fós. Joe Bergin. Sí buailte isteach ag Bergin taobh istigh den phosta an t-am sin. Fear Uíbh Fhailí ag méadú an bhearna idir na foirne arís. Ní bheidh an fear seo sásta, Liam Sheedy, ní bheidh sé sásta le tús a fhoireann. Cuimhnigh siad siad na Laighnigh atá sa mbaile, déanta go maith ansin ag Tommy Walsh. Ryan Dwyer buailte amach as blocáil iontach ansin ar Richie Hogan. Tá seans anseo, tá sí buailte isteach ansin ag Bergin arís agus ní thiocfaidh sí sách fada, déanta go maith ag Cusack agus pas álainn buailte amach ansin ag Cusack díreach isteach i lámha cé bhí ann ach Patrick Donnellan. Buailte fada ag Donnellan. Briseadh, tá sí faighte ag fear an Chláir. Sin an fear, ní raibh sé ann le tosaí. Tá sí buailte isteach ansin ag John Conlon. Scór maith uaidh John Conlon, fear Chluain Lara. Ó, an poc amach gearr, tá sí gearrtha amach ansin ag Richie Hogan. Botún ón gcúlbáire, seans ag Hogan anois. Tá sí ag Bergin anois agus cúl faighte aige. Botún ansin uaidh Dónal Cusack, caithfear a rá. Bhuail sé díreach isteach i lámha Hogan í agus b'fhéidir leis an gcúl, measaim go ndeachaigh sí beagnach thríd a chuid cosa. Ceann sin gnóite ag John Conlon, tá sí buailte isteach ag Conlon arís. Méadú, laghdaíonn sé an bhearna ansin. 8 bpointe eatarthu anois. Buailte isteach arís, gnóite go maith ansin is an chosaint go maith agus ag teacht amach leis tá captaen na foirne Jackie Tyrrell. Buailte fada ag Jackie Tyrrell agus tá Cúige Laighean ar an ionsaí arís. Tá sí faighte arís ag Richie Hogan. Pas láimhe buailte isteach tá Cathal tagtha trasna. Níl 's a'm ar deineadh feall ansin ar Ryan O'Dwyer. Tá an feadóg séidte ag Alan Kelly. Feicfimid cad a déarfas sé. Anois Richie Power agus í báite ag Richie Power. Bearna mór idir na foirne anois. Glanta amach ansin ag na cúlaithe. Tá sí faighte anois ag Patrick Horgan. Curtha ar aghaidh fad le Maher. Seans ag Maher anois. Ó tá spás istigh. Conlon agus cúl iontach ansin uaidh John Conlon. Níor fhág sé seans ag Gary Maguire an All Star ansin. Pas álainn buailte ar aghaidh ag cé bhí ann ach Maher. Buailte trasna ansin ag Tommy Walsh. Tá sí gnóite anois ag Eoin Larkin. Buailte ar aghaidh ag Larkin agus sin an scór uaidh fear na Stiofánaí ansin. Buailte amach ansin ag Gary Maguire, tá sí gnóite ansin ach faighte ar ais ag Donnellan. Sleamhnaíonn sé, curtha siar fad le Maher agus glanta amach ar deireadh ag fear Dhurlas. Trasna pas álainn buailte isteach ansin. Go treo ansin an treo eile tá Patrick Horgan, tá sí curtha thar an trasnán ag fear Chorcaí, Patrick Horgan. Briste síos ansin, tá sí faighte arís ag Donnellan. Fós ag Donnellan, fad le cé atá anseo ach Stephen Molumphy. Fear atá ag obair leis an arm, í buailte isteach ansin ag Molumphy, trasna na páirce. Tá seasta anois. Patrick Horgan, fuair sé pointe álainn níos luaithe. Fós aige. Jackie Tyrrell os a chomhair amach ach tá Patrick Horgan in ann an scór a thóigeáil. Teacht amach ansin, tá sí gnóite ag Horgan arís. Anois tá tríd anois, tá Patrick Maher siar arís ag Horgan. As blocáil iontach déanta ansin, tá an chosaint go maith uaidh fear, uaidh fir Chúige Laighean. Ar an talamh ansin, Michael Rice, níl sé in ann í a phiocadh suas. Tá sí faighte ar deireadh anois ag Patrick Horgan. Pas álainn buailte ar aghaidh ag Horgan agus tá sí sin, tá sí imithe thar an trasnán. Sheedy thíos ar an taobhlíne ag iarraidh na gríosadh. Buailte síos an taobhlíne seo, tá sí faighte arís. Fear atá ag imirt an-stuif, sin é John Conlon. Os a chomhair amach tá Noel Hickey, tá sí buailte isteach arís aige agus tá sí taobh istigh den phosta. Cuimhnigh na cúlaithe atá anseo ag Cúige Laighean, seisear as Cill Chainnigh, aon duine dhéag acu uilig ag imirt. Anois teacht fríd anois. Michael Walsh, níl mórán feicthe againn den Brick inniu, ach sin é an chéad scór faighte ag Michael Walsh. Leathchúlaí láir a bhíonn sé de ghnáth, ag imirt mar leath-thosaí anois. Buailte ar aghaidh ansin ag Pádraig Maher. Ceann chontúirteach, tá Conlon istigh fúithi, tá sí gnóite aige, faighte anois ag Patrick, ag Patrick Horgan. Pas álainn buailte amach aige. Ach níl 's a'm ar deineadh feall ansin ar deireadh. Tá sí ag Molumphy agus tá siad ag tarraingt is ag streachailt as. Anois níl tada idir na foirne ach 2 phointe eatarthu. Bheadh cúl an-tábhachtach dhóibh anseo. Horgan, tá á bhualadh, tá sí stoptha ag an gcúl báire agus glanta amach ansin ag Tommy Walsh. Sábháil iontach istigh ansin ón gcúl báire, an All-Star ó anuraidh, Gary Maguire. Anois tá sí ag Fennelly agus tá Cúige Laighean láithreach ar an ionsaí. Tá sí faighte anois ag Richie Power. Spás ag Richie Power agus tá pointe faighte ansin ag Richie Power. 3 phointe eatarthu anois. Tommy Walsh a ghlanadh sin amach, amach taobh seo na páirce. Faighte ag Dooley arís, scil álainn ón bhfear seo Shane Dooley. Í buailte isteach ag Dooley agus sin scór iontach, ceann de scóranna an lae ansin, Shane Dooley. Agus is seana-chomórtas í seo, 1927 imríodh an chéad cheann, anois tá seans ag Colin Fennelly, scór mór millteach ansin uaidh Colin Fennelly. Anois scór cúl ag teastáil anois uaidh fir Chúige Mumhan. Tá sí caillte ansin. Tá sí faighte arís ag Molumphy, fear atá ag imirt an-stuif ó tháinig sé isteach. Níl 's a'm ar deineadh feall air. Tá an feadóg séidte ag an réiteoir. An seans deireanach. Tá sí buailte is tá sí stoptha arís agus arís. Tommy Walsh ag teacht amach leis agus sin an fheadóg deireanach. Siad Cúige Laighean a bheidh sa gcluiche ceannais. An deireadh.